Markus Varju on uus mees Eesti löögimängu meistrivõistluste medalivõitjate seas ja kohe kullavõiduga. Sinu esimene kommentaar? Mängisin 3 päeva, ütleme, väga head golfi, et eksisin vähe, mängisin lihtsalt oma mängu ja ütleme, et vorm oli päris hästi ajastatud selleks võistluseks, et ise ei üllatanud, et nii madala skoori lõpuks mängisin, et sellega olen väga rahul hetkel. No kui natukene, kes jälginud neid Eesti meeste ja koondislaste omavahelisi vahekordi siin sellel suvel on teinud, siis ilmselt ka neile ei oleks tohtinud vist üllatusena tulla, et su vorm on hea, et see on viimastel nädalatel, viimastel võistlustel pidevalt ju liikunud ikkagi väga selgelt heas suunas. Ja, et sellel hooajal 3 suuremat võistlust võitnud, siis Estam ja Junior Open ja nüüd Eesti meistrivõistlused, et ise kuidagi töö on ära tasunud ja vaikselt hakkab tagasi tulema. Et kirjelda ka natukene seda tööd ennast, et sa veetsid aasta USA-s, sa ei mänginud seal, sa harjutasid ainult, tulid koju ja ikkagi suvel väga selgelt on näha, et hoolimata mitte võistlemisest on ikkagi mingi uus kvaliteet. Ja, et Ameerikas oli see, et ma ei mänginud, see tähendab seda, et ma olen 1 aasta kauem nüüd Ameerikas, aga seal sain keskenduda ainult golfile ja õppimisele, et harjutamisel tei nii palju kui jaksad, et väga nagu fokusseeritud oli kogu see talveaeg ja Ameerikas olemine. Vanemalt vennalt võtsid ühtlasi ka Eesti meistrivõistluste rekordinumbrid nüüd ära, et kodus tuleb ilmselt sel teemal natukene arutamist. No ütleme, et see on nagu kirst tordil veel, et ma annan talle veel pärast teada ka, et minu käes on rekord. No see, et need numbrid selliseks läksid ikkagi 3 päeva kokkuvõttes, et areng on toimunud, aga see on ju ka sinu jaoks mingi hoopis teisest klassist number 3 päeva kokkuvõttes, et üllatas see tulemus võib-olla sind kuidagi? Ja, ütleme, et Pärn on selles mõttes, mulle sobib see rada, et saad hästi palju driverit lüüa, jõuad greenile lähedale ja päris palju bördi võimalusi on. Ja ütleme, et tulemuseks, et lihtsalt mäng oli õiges kohas ja natuke ilma aitas. Esimene päev saime hea ilmaga mängida, teine päev oli natuke kehv ilm, aga ikkagi enam-vähem hästi lööd, siis suudad normaalse skoorikaardile panna. Kui sa nüüd seda minekut läbi päeva võrdled, et Karl alustas liidrina, tegi kohe 2 pöördit alustuseks, ikkagi vanem oli ja nii-öelda ja meister ka 2 korda juba, et justkui nagu tegi korraliku avalduse sinna algusesse ära, et kui sa nüüd 18 rada kõrvuti paned tema ja enda oma, et mis siis lõpuks otsustavaks sai? Ütleme, et mõningates kohtades ma eksisin paremini, et kui tema eksis, siis tal oli vähe kehvem sealt tulla, kui mina eksisin, siis ma tulin ikkagi enamasti paariga maha. Ja ütleme, et läksin enda mängu mängima, et alustas 2 pördiga, olin kohe 4-ga maas, et ei lasknud sellest heidutada ja mängisin oma mängu. Ma teadsin, et mul on hea mäng on sees, jõudan hea skooriga lõpetada ja mängisin oma mängu. Ma kujutan ette, et see suvi, nagu ta on olnud, annab nagu päris mõnusa tunde USA-sse nüüd tagasi minekuks. Ja, et kindlasti andis enesekindlust juurde, et vahepeal USA-s tundus, et see töö ikkagi, et asjad ei liigu õiges suunas, aga praegu on näha, et see ränk töö on ära tasunud ennast Ameerikas ja ma arvan, et see on hea hetkel. No loodame, et see tuul sinna tiibadesse tuleb ookini taga ka. Palju õnne sulle, Markus, veel kord ja edu! Aitäh!